Avec ses vêtements ondoyants et nacrés, même quand elle marche, on croit qu'elle danse. Comme si l'on surprend que les jongleurs sacrés, au bout de leurs bâtons, gîtent en cadence. Comme le sable morne et l'azur des déserts, insensibles tous deux à l'humaine souffrance. Comme les longs réseaux de la houle des mers, elles se développent avec indifférence. Ses yeux polis sont faits de minéraux charmants. Et dans cette nature étrange et symbolique, où l'ange inviolé sommeille au sphinx antique, où tout n'est que, acier, lumière et diamant, resplendit à jamais, comme un astre inutile, la froide majesté de la femme stérile.